Ӕнцонвадат цард аразыны программӕйы фӕлгӕты нӕ республикӕйы цалцӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Базилинаг бынӕттӕ ӕвзарынц адӕм сӕхӕдӕг, фӕлӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ алы хатт разыны разыйӕ нӕ баззайынц. Ӕххуысагур фӕсидтысты адӕмон фронтмӕ. Эксперттӕм цы фиппаинӕгтӕ разынд, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бывшие лавочки куда-то делись, а новые не поставили. Да. Да. И освещение над каждым подъездом вам не ставили? Нет. Ахӕм хъӕзтытимӕ адӕмон фронтмӕ баздӕхтысты Дзӕуджыхъӕуы Леоновы номыл уынджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытӕ. Кӕрты сӕ уӕгъд рӕстӕг кӕм арвитой, иу ахӕм бынат нӕй. Фарон ам цыдысты аивгӕнӕн куыстытӕ ӕнцонвадат цардархайды проектмӕ гӕсгӕ. Зӕронд бандӕттӕ айстой, фӕлӕ афӕдзы рдӕг сӕ бынаты ногтӕ нӕ фӕзынд. У нас пожилые, инвалиды. Вот придем, где нам сесть? Бахизӕнты рухс нӕй, кӕнинаг куыстытӕй дзы конд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр асфальт. Адӕмон фронты эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм уавӕр банымайӕн ис стыр аиппыл. Обязательными Ӕнӕмӕнг бакӕнинаг куыстытӕм ӕрмӕст асфальт сӕвӕрын нӕ хауы. Хъӕуы сӕвӕрын ног бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ бахизӕнты рухс скӕнын. Иуӕй-иу кӕртыты бандӕттӕ кӕй нӕ сӕвӕрдтой, уый раст нӕу. Уӕдӕ дзы бырондӕттӕ та, зӕгъӕн ис, ӕмӕ иу ран дӕр нӕй. Рухс дӕр уӕдӕ афтӕ. Кусджытӕ цӕрджытӕн зӕрдӕ бавӕрынц, фӕстӕдӕр сӕ скӕндзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый фӕстӕ нал фӕзынынц. Московскӕйы уынджы фӕндзӕм хӕдзары дӕр ахӕм уавӕр. Цӕрджытӕ рухс ӕрбауагътой сӕхӕдӕг. Кӕрты иу бырондон дӕр нӕй. 16 бандонӕй та сӕвӕрдтой ӕрмӕст 12. Загътой нын, бандӕттӕ ӕрбаласдзыстӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ ницы. Рухсы хъуыддаг дӕр афтӕ. Электрик нӕм бӕргӕ хъуамӕ ӕрбацыдаид, ӕмӕ уый дӕр нӕ федтам. Бырондӕтты кой та сӕм уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Ныртӕккӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕлвырд кӕнынц, куыстытӕ кӕронмӕ ӕххӕстгонд цӕуылнӕ ӕрцыдысты, уый. Фарст арвыстой горӕты администрацимӕ. Ӕдӕппӕтӕй фарон республикӕйы ӕрзылдысты 68 кӕртыл, уыдонӕй 64 Дзӕуджыхъӕуы. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.